bisa beli. Halaman pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifur rahimahullah fil kitabil karim wa nafa'na wa bihi ajma'in amin ya rabbal alamin. Kitab Thaharati utawi iki iku kitab nerangake sesuci. Kitab Thaharati utawi iki iku kitab nerangake sesuci. Almiyahu utawi piro-piro banyu. Almiyahu utawi piro-piro banyu. Allati kang yajuyu kang menang. Allati kang yajuyu kang menang apa at-tadhiru sesuci. Iha kelawan miyah. Apa at-tadhiru sesuci iha kelawan miyah iku satu miyahin pitu piro-piro banyu. Rupane mau sama iya banyu udan. Mau sama iya banyu udan. Wa mau tahrilan banyu segoro. Wa mau tahrilan banyu segoro. Wa mau lahrilan banyu bengawan. Wa mau ti'ri. Wa mau nahrilan banyu bengawan. Wa mau ti'ri lan banyu sumur. Wa mau aini lan banyu sumberan. Wa mau salji lan banyu es. Wa mau berdi lan banyu embun. Sumawiyahu utawi piro-piro banyu iku tetep ala arba'ati aksamin ing atase papat piro-piro pembagian. Sumawiyahu utawi piro-piro banyu iku tetep ala arba'ati aksamin ing atase papat pembagian. Tahirun yu banyu suci. Tahirun yu banyu suci. Tahirun tentang nyuci hati. Biru makruhin kang ora makruhake. Tahirun yu banyu suci. Tahirun kang nyucikake. Biru makruhin kang ora makruhake. Apa isti'malu gunakake miyah. Wa utawi tahir. Apa isti'malu gunakake tahir. Wa utawi tahir iku alma banyu al-mutlaq kang mutlak. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam keterangan di sini membahas tentang babakan tentang sesuci. Sesuci ketika kita melakukan sholat dan kita ingin menunaikan ibadah, pasti kan harus kita sucikan terlebih dahulu diri kita terlebih dahulu. Seperti halnya awake dhewe sholat, pasti kan wudu, ya Pak. Ya, dalam hal wudu, air itu banyak macamnya. Dalam Fathul Qorib di sini ada 7 macam air. Nanti akan dibahas persatu. Yang pertama banyu udan, banyu segoro, banyu salju, banyu es, banyu sumberan dan lain-lain. Ada 7 macam. Dan dalam 7 macam tersebut, yang pertama air itu ada golongan tohir, mutohir, biru makruhin, suci, mensucikan dan tidak dimakruhkan untuk menggunakan air tersebut. Paham tak? Yaitu apa? Suci, banyu suci, toh nyuciake. Itu kayak piye? Itu namanya banyu mutlak. Banyu mutlak itu yang seperti apa? Nah awakmu wudu, ini ojo sembarangan gunake
banyu. Maksud sembahyang menggunakan banyu. Banyu yang suci dan mensucikan, tidak dimakruhkan, harus itu. Tidak boleh yang lainnya. Nah, banyu mutlak kuwi banyu sing tanpa ada embel-embelnya. Contoh seperti halnya banyu kolah. Banyu kolah buat gelas tetap banyu gelas, tetap banyu kan. Beda halnya dengan banyu kopi. Ini gaya kopi nih gelas. Buat kok neng siwon tetap banyu kopi. Tetap bedakan dengan jika banyu neng kolah buat kok nih gelas banyu gelas. Nah, beda halnya ini jenenge tanpa embel-embel tetap dinamakan dengan air mutlak. Beda lagi dengan halnya banyu kopi. Awak nggih kopi ning ember. Biasanya nanggi kopi ning ember pun gelas. Betul. Nah, apapun banyu tersebut tetap banyu kopi. Beda dengan halnya air mutlak tersebut. Nanti akan dibahas. Nah, awakmu iki yang benar itu bagaimana? Terlebih dahulu, banyu mutlak kuwi sing tanpa ada embel-embelnya tetap dinamakan air suci yang mensucikan. Nanti akan dibahas juga dengan keterangan awakmu nak wudu, banyu ini kok kotor. Banyu ini nanti digunakan lagi apakah diperbolehkan? Nanti akan dibahas. Yang selanjutnya, wa utawi tahir mutahhir kuwi makruhin iku al-ma'u banyu al-mutlaq kang mutlak. Pembagian yang kedua, wa tahirun lan banyu kang suci. Mutahhirun kang nyuciake, makruhun kang makruhake apa istiqmalu nggunakake banyu. Wa utawi tahir mutahhir makruhin iku al-ma'u banyu al-musam masukan dan panasake. Yang selanjutnya itu banyu suci ternyuciake tapi makruh digunaake. Bahasa makruh itu tidak baik untuk digunakan. Seperti halnya banyu sing dipanasake. Contoh awakmu gawe banyu jodoh kan pasti panas. Ini banyunya banyu suci ternyuciake, tapi kalau kamu gunakan untuk wudhu itu hukumnya makruh. Sah, tapi makruh itu bagaimana? Tidak baik untuk digunakan. Beda lagi, nah di Indonesia itu jarang banyu panas banget. Banyu panas yang paling panas itu biasanya di daerah Hijaz. Jadi banyu udah kok latar, itu pasti panas ya. Nah di Indonesia itu belum dikatakan panas banget. Nah awakmu gue banyu, gue godok, terus mola-mola, gue kayak wudhu. Kan cara ini melakukan cara kayak wudhu. Yang karena kulit kan panas banget ya. Ini malah haram, gue gawe wudhu banyu model kayak monopoli. Yang selanjutnya nomor 3, watahirun lan banyu kang suci guiru mutahhirin kang ora nyuciake liwiri maring mak. Wa utawi tahir guiru mutahhir iku al-ma'u banyu al-mustakmal kang den gunakake. Yang selanjutnya itu dinamakan air mustakmal. Air mustakmal itu bagaimana? Air mustakmal itu airnya air suci, banyunya itu tetap suci, tapi oleh kanggo nyuci hati. Contoh nak awakmu wudhu. Pembahasannya ini dalam bab sesuci ini berkaitan tentang ibadah terlebih dahulu. Nah awakmu wudhu, biasanya nak wudhu ning keran atau ning kolam sembarangan. Awakmu wudhu basuh rai, langsung kowe jipuk wudhu meneh. Lah basuh raimu, wajahmu kok banyune kok totos ning tanganmu. Wis airnya tersebut sudah air mustakmal, tidak boleh digunakan. Paham enggak? Paham ora? Tenang ora? Ada lagi bumbu bengkarmu. Banyu wis mbok gawe wudu, mbok dongkok nang ember, mbok gawe nyucike najis. Ya ora? Sama
ketiga tersebut tidak boleh digunakan untuk sesuci 2 kali. Paham? Nah, terus bagaimana air mustakmal tersebut nanti bisa digunakan untuk sesuci lagi? Apabila air mustakmal bisa digunakan untuk sesuci lagi itu apabila air mustakmal tersebut sudah ada 2 pola. Kamu 2 pola apa? Nah, ini jenisnya air mustakmal. Lalu tanggoyiru lan banyu kang owah bima kelawan perkara kolato kang nyampuri apa manggu ing mak minato roti saking pira-pira perkara kang suci. Lalu tanggoyiru lan banyu kang owah bima kelawan perkara kolato kang nyampuri kono apa manggu ing mak minato roti saking pira-pira perkara kang suci. Contoh kalau banyu sing ora oleh kanggo wudu iki koyo piye meneh. Awakmu ndokok banyu ning gelas. Mbok campuri cuka atau yang lainnya. Mbok campuri sirup. Ini kan sudah berubah ke bentuk asli air tersebut. Sudah tidak dinamakan air mutlak lagi, tetapi ini dinamakan air mutaghayyir. Banyu sing berubah. Lah banyu sing berubah kok ngene iki ya ora oleh digunakake. Itu meneh. Nek ana banyune kuwi kecampuran sing ora iso merubah banyu tersebut. Contoh apa? Kadang nak ning olah ketibanan kayu ya. Ya banyune ora owah. Pasti kan orang-orang nak banyu ketibanan kayu, ini tetap bisa digunakan. Perubahan air itu ada 2 macam. Apabila berubah kok merubah sifatnya air, itu tidak boleh digunakan untuk wudhu tersebut. Kalau airnya kok tidak berubah sama sekali, tetap bisa digunakan. Contoh kadang kalau banyu ning gelas ketibanan laler, ketibanan nyamuk, itu beda lagi. Dalam hal binatang atau kewan, ini kadang ono kewan sing berdarah, ada yang hewan yang tidak berdarah. Contoh kayak walang berdarah ora. Lah walang ndok lebokno ning banyu kolam ning kolam. Ki ora apa-apa. Beda lagi dengan halnya nyamuk sing berdarah. Mbok lebokno ning gelas atau ning kolam. Kok iso merubah air tersebut, maka tidak boleh digunakan air tersebut. Paham orang? Yang selanjutnya, wa ma'un najsilan banyu najis. Wa utawi ma'un najis iku alladhi banyu hawat kang nyampuri fi kelawan apa najisatun najis. Wa ma'un najsilan banyu najis. Wa utawi ma'un najis iku alladhi perkara hawat kang nyampuri kang mlebu fihi ing dalem mak apa najisatun najis. Yang selanjutnya yang terakhir itu dinamakan ma'un najis, air yang najis. Air yang najis itu bagaimana? Air sing ketibanan najis. Sing dinamakan najis itu bagaimana? Nanti akan dibahas. Awakmu kuwi kadang ning kolam, nak ning omah iki kan ana kolam mesti. Lah nak ketibanan najis, contoh taika, tikus dan lainnya. Yang ya kadang juga ono nak lengo ketibanan cecak dan lain-lain, itu juga najis juga. Bedanya dengan nak ono pola, dan ono tai cecak. Tai cecak tersebut tapi tidak merubah kandungan air tersebut, tidak merubah sifat air. Yang dinamakan najis, bisa dinamakan najis itu apabila ada 3: rasa, warna,
dan bau. Itu bisa dinamakan maun najis. Itu golongan tersebut. Nah, contoh halnya kayak banyu kali. Banyu kali kan warnanya kan apa? Hijau. Nah, terus kalau ini bagaimana? Apakah banyu tersebut kecampuran dengan yang lain atau bagaimana? Kecampuran tersebut itu ada kecampuran yang asli, ada yang mukhalif, ada yang tidak asli. Contoh kayak gini, banyu mili tapi kecampuran kok pabrik menunggu. Pabrik biasanya kan pabrik. Kalau yang slot menunggu, ning gergetan. Nah, ning gergetan ini kan pasti kecampuran pembuangan air pabrik. Dan kalau menunggu tetap najis. Beda halnya dengan banyu kali. Berubah di tetap tempat tersebut. Contoh bono apa? Orang bebas, ono kampung, atau ono ladang. Nah, itu kan banyu ini berubah warna biru, tetap dinamakan banyu suci. Yang selanjutnya, walwa utawi ma iku dunal kolata ini kurang rong kola. Alkana utawana kono upama ana iku kolata ini rong kola. Tatanggo iya roh mongko berubah kono upama. Walwa utawi ma iku dunal kolata ini kurang rong kola. Alkana utawana kono upama ana iku kolata ini rong kola. Akan berjalan oleh berubah kono apa? Nah, yang selanjutnya yang dinamakan banyu najis. Awakmu nak wudu, ono banyu kok kurang rongkola, kira oleh wudu. Kadang nama wudu zaman saiki wong lanang wong itu wis sembarangan. Mungkin ono banyu wudu lah salone, ya. Tapi harus diteliti. Sing jenenge urip yo neliti kanggo ngibadahi. Lah sing arep dikira kok iki ibadahi to. Tingkahmu mbok sakarmu dhewe. Sebenarnya ngibadahmu. Harus diteliti dalam masalah ibadah. Nah, masalah akhlak terserah kamu dhewe. Ya. Dalam air kok kurang dari 2 kolam. Ukuran 2 kolam itu bagaimana? Air 2 kolam itu sak lengan 60 cm. Apabila kok kurang dari 60 cm itu tidak boleh untuk digunakan. Nah, terus bagaimana awal itu gunakan banyu kayak melalui kurang dari 2 kolam? Setiap ada perkara yang sulit pasti ada kemudahannya. Menurut bangga. Dan banyu yang kurang 2 kolam tersebut kudu harus ditambahi awak buat cedo tapi harus diiringi kalau ini buat aquanya buat coblos. Nah, lalu digunakan untuk sesuci itu baru bisa untuk bersuci walaupun airnya kurang dari 2 kolam. Yang selanjutnya air 2 kolam tapi air 2 kolam tersebut berubah warna, bau dan bentuknya itu tidak boleh juga untuk bersuci. Sampai sini. Yang selanjutnya walaupun latani utawi rongkola iku konsumi atiritlen 500 kaki berubah dari kelawan bangsa Baghdad takrib dan kelawan para-parake fil asoh dalam kawan kang asoh dalam sing jenenge ukuran 2 kolam di setiap daerah itu beda. Kamu di daerah kene, di daerah kolong tetap beda. Ukuran 2 kolam nak cara gampang itu
60 cm. Kalau di daerah lain dalam meter itu 500 kT. 500 kT ya podo sak lengan ning daerah Baghdad. Sampai sini ada yang ditanyakan? Orang. Jadi baca satu-satu. Di awalan. Di awalan, kita ulangi lagi. Dalam pembagian air ada berapa? Tiga. Nah, terus pembagian air ada? Ada? Ada 4. Yang pertama, suci, mensucikan, tidak makruh. Suci mensucikan, tidak dimakruhkan. Seperti halnya air mutlak. Yang kedua, suci mensucikan, tapi makruh digunakan. Contoh, air yang dipanaskan. Yang ketiga, tapi tidak bisa mensucikan. Suci tapi tidak bisa mensucikan. Contohnya air mustakmal. Air mustakmal itu air apa? Air yang digunakan untuk bersuci. Air yang sudah digunakan untuk bersuci. Yang keempat, Maun najis. Air najis. Air najis ada berapa? 3. Air najis ada 2 macam. Yang pertama, memang dinamakan najis itu ada 2 macam. Yang pertama, air yang kurang dari 2 pola. Yang kedua, air yang mempunyai 2 pola tapi berubah. Itu dinamakan maun najis. Paham sampai sini? Ada yang tanyakan? Tanyakan ya tentang berpegang sholat. Saya terangkan tentang satu kali lagi tentang makul mustakmal. Makul mustakmal banyu sing wis digunakake kuwi ada 2. Bagaimana caranya air tersebut bisa suci lagi? Yaitu seperti halnya mujawir. Ono banyu mustakmal, tapi iso gawe sesuci lagi, tohir mutohir. Itu seperti apa contohnya? Apa yang dikumpulkan itu dari 2 pola. Salah. Makhluk mustakmal yang bisa menjadikan hukum tohir, mutahhir, menjadikan suci, mensucikan. Air mustakmal itu bagaimana coba? Air yang sudah suci tapi tidak bisa digunakan. Nah, bagaimana air yang tidak bisa digunakan tersebut menjadi bisa digunakan? Itu bagaimana? Dikumpulkan dari 2 pola. Yang pertama tadi ditambahkan lagi nggak apa-apa. Yang selanjutnya, apabila air tersebut tidak menjadi satu dengan yang lainnya. Contoh halnya seperti ini. Air mustakmal antara mustakmal untuk sesuci dengan yang lain itu tidak menjadi satu, akan menjadi tohir mutahhir lagi. Paham orang paham enggak? Cara paham ya, jadi mas paham.
Sing ora paham sing bagian ndi? Mustakmal. Mustakmal kuwi ana kalane mujawir, ana kalane sing mukhalif. Sing mukhalif kuwi contoh kaya dene air sing ning kali. Iki mukhalif. Airnya kan mustakmal. Ya ora? Bukan wudu di kuning kali, walaupun mempunyai dua pola, ya ora? Tapi mustakmal, posisinya sudah mustakmal. Tapi air tersebut itu mukhalif. Mukhalifnya bagaimana? Enggak banyak. Mukhalifnya itu asli dari tempat tersebut, dari tanah. Contoh awakmu wudu ning Jombang, ya ora? Wudu ning Jombang pasti melebihi dua pola. Banyune kotos kuwi mbok cipukna. Ya ora? Walaupun memang yang pertama itu sudah ada dua pola, yang kedua tapi mbok cipukna dikasih mustakmal lagi. Itu tetap bisa dinamakan tahir dan tahir lagi. Yang selanjutnya makhluk mustakmal yang mujawir. Air mustakmal yang mujawir itu contoh tidak bisa menjadi satu. Tidak menjadi satu ki kaya ini banyu kopi. Contoh kaya ini banyu, minyak dengan air. Tidak bersatu tapi bisa sama-sama cair. Dan terus bisa tahir mutahir orang model itu. Suci tapi tidak mensucikan. Nah, air mustakmal pengertiannya air yang digunakan air yang tahir biru mutahir kalau atau suci tapi tidak mensucikan, itu namanya air mustakmal. Dan saiki contoh kalau ini ono banyu tapi kecampuran karo minyak. Ini tapi airnya air mustakmal kecampuran karo minyak, itu akan berubah menjadi tahir mutahir atau tetap dinamakan makhluk mustakmal. Dinamakan makhluk mustakmal karena tidak mensucikan pasti. Cukup? Cukup ya? Besok baca. Yang belum punya kitab, beli kitab. Dimaknani, ini kanggo awakmu dhewe. Ya lakon yang kode nara beli kitab pakai jagungan, mana? Pakai jagungan. Untuk cukup karo itu. Nanca itu ini apa? Nanca itu rasan-rasannya sakal suci. Gimana?